İi günnär, sevgili dostlarım. İi günnär, sevgili halkım. İi günnär, Gagauziya. İi günnär, İvan Nikolaeviç, Georgiy Topal. Bän sizleri bütün içimdän, bütün kalbimdän kutluyorum. Siz büük bir yola çıktınız. İvan Nikolaeviç daa ileri çıktı o büük yola. Şindi Georgiy Daniloviç Topal o yola çıktı. Bu kolay bir yol diil. Bu çok zor bir yol. Çünkü peet yazmaa, şair olarak şiir demäk, peet demäk, o da, bu da gagauzça. Çok zor bir şey. Nedän? Çünkü şiir o diil basit yazmaa. Şiir o bütün duygularını, bütün ilerdä ne olacek, bütün özgeçmiştän her şeyi bir erä getirip dä ifade etmää. İnsan okuyarak onnarı duygulansın, annasın yaşamanın ne olduunu, nasıl ileri gitmää, nasıl daa gözäl yaşamak yaşamaa, daa gözäl yollara çıkmaa. O bir kültür. Halk kültürsüz olmaz. Olmaz. Gerçek kültür halkı duygulandırır. Sahte kültür, yani, benimki bozuk, amatör, yani değmez bir ölesinä demäk, gösteriş olarak. Ölä dä var. Çünkü herkezi şair olmak isteer. İstemäklän olmêêr ki bu iş. Bu Allahın vergisi bir şey. Onun için gerçek peet yazacan ki, halk bunu duyguylan kabul edip dä devam etsin yaşamasını. Bakınız, bän bir şey açmêêrım, nicä demää, eni bir şey açmêêrım. Bu artık binnärcä senä açılmış. Bir insan, bir halk kültürsüz olmêêr. Biz otonomimizi neyä kurduk? Yani kültür, dilimiz, tarih, müzik, halk müzii. Bütün bunnar hepsi birleşip dä halka hizmet etsin. Onnar hepsi gerçek olması gerekiyor. Onun için, İvan Nikolaeviç, Georgiy Daniloviç, sizin hizmetiniz büük bir yardım halkın ilerlemesinä ve halkın devam etmesinä, ilerlemesinä, hiç ölmemesinä yardımcı olêr. Bir halk yaşaması gerekiyor sonuca kadar. O halka hizmet etmää lääzım. Onun için üzä çıkêr insannar, angıları gerçek hizmet yapêr. Bän Georgiy Daniloviçin sanatını tanıyorum. Artık ii tanıyorum. Bu büük bir sanat. Sizin, Georgiy Daniloviç, işleriniz, peetleriniz yok nasıl duygu vermesin. Büük duygular veriyor. Okuyorsun ki hemen bir başka insan oluyorsun sanki. Bu büük bir şey. Bu olay büük. Bizim Dmitriy Karaçoban yazdı bir şiir, "Cenklär bizä gelmeyiniz". Onun üzerinä halk müzii kurulmuş. Bän bu balad duydum, yaptım düzennemä, oranje yaptım ve okudum. Tabii ki bütün albomda baladlar. Bu onnarın, o baladların arasında bir balad. Rusiyada oldu büük bir yarışma. O yarışmanın adı «Поём на родном и на русском языках». Вот. «Поём на родном и на русском». Вот так и назывался конкурс. Bölä bir yarışma oldu. Ve Alöna Levçenko bana telefon açtı, dedi ki, Nastya Levçenko, kızım katılmak istiyor. Tabii ki, dedim, geleceksiniz Moskvaya. Bän dä burada, tabii ki, konuştum, buluştum. Ne zaman, nasıl, nasıl geçecek her şey. Ama bir olay çıktı ortaya. Bu baladı lääzım gagauz dilindän rus dilinä tercümä etmää, çevirmää, tercümä yapmaa. Tercümä etmää. Bän başvurdum bizim tanıdığım insannara Gagauziyada. Dedilär ki, bu uzun zaman alır, Stefan bey. Bu zor bir şey. Çünkü tercümä yapmaa bir şiirä, bir peetä, yani sanki bunu enidän yazmak oluyor. Yani artık rus dilindä. Bu zor bir şey. Pek zor. Daa Puşkin demişti, istiyorsan Bayron'u annamaa, inglizcä okuman gerekiyor. Çünkü çevirmäk artık o diil o. O öncä oluyor kopya. Onu zor. Yani tam orijinal yapmaa pek zor bir şey. Lääzım olmaa büük profesional şiir olarak. Ve bana Alöna dedi ki, Vulkaneştä var bir çocuk, Georgiy Topal. O bunu yapabilecek. Ne soy Georgiy Topal? Hiç duymamıştım hiç. Kim o? Vulkaneştän. Şaka mı yapıyorsun? Zor bir şey. Yani bän burada da bulamam kimseyi. Çünkü burada rusça bilän insan, gagauzça bilän insan yok ki. Gagauzlar var, ama onnar şair diil. Yok, dedi, deneyecez. Alöna ii tanıyormuş Georgiy Topalı, bän tanımıyordum. Ondan sora biz konuştuk. Alönaya dedim, Alöna, bir-iki gün içerisindä, üç gün içerisindä lääzım bu işi halletmää, yapmaa, zerä zaman yok, vakıt yok. Tamam, tamam, dedi, sän merak etmä, sän hiç korkma. Ondan sora bän onunnan lafettim, Alönaylan. Bir saat sora o bana telefon açıyor. Diyor ki, yaz şiiri rus dilindä artık. Tercümä ettik. Yani Georgiy Topal tercümä yaptı. Evet, yaptı, diyor. Bän çekettim yazmaa. Bana Alöna söledi, bän yazıyorum. Bän yazıyorum rusça Alönanın dediklerini ve benim gözyaşlarım akmaa başladı. Bu kadar gözäl, net olarak. Tam Dmitriy Karaçobanın düşündüü, yazdıı gagauzçada, bu rusçaya çevirmiş bu adam. Bän dedim ki, Alöna, kim bu adam? İşte Vulkaneşteki şairimiz var. Ondan sora Georgiy Daniloviç Topal Moskvaya geldi, biz buluştuk. Biz buluştuumuzda bana bir kitap hediye etti, bän okudum şiirleri hepsini. Bän dedim kendimä, bän bu adamı sanki 20 senä tanıyorum. Sanki büük dost olduk. Hemen ilk görüşümüzdä. Çünkü sanatçı sanatçı tanır. Büük bir hizmet bu, Georgiy Daniloviç, İvan Nikolaeviç. Siz barabar biri-birinizi destekleyip dä biri-birinizi ekleyorsunuz. Sanat baalantısı. Bu büük bir şey. Bän ölä zannederim ve açık söleerim. Herkezinä açık söleerim. Avtonomiya, gagauz avtonomiyası yaşayacek ozaman, ölmeyecek ozaman, ne zaman devamlı tradiţiya olarak sanat devam edecek. Tradiţiyamız daa başlamadı. Çünkü kimsey bu işlerä ön vermeer, merak etmeer, düşünmeer. Halk, Gagauziya avtonom öönetmenneri, yani daa doorusu nasıl söleyim, rukovodstvo gagauz, kullanan Gagauziya rukovodstvo, politikacılar bunu düşünmeerlär. Efendim, düşünmäk lääzım. Daa geç olmadıysa. Daa geç olmadıynan. Bunu düşünmäk lääzım. Diil öläsinä. İmza attım, podpis. Bitti bu iş. Herşey gözäl, yaşamak gider. Hayır. Otonom kurmaa bir, otonom, avtonomiya ilerletmää, korumaa. Onun için kültür savaşı yapmaa. Ne demäk kültür savaşı? Hizmet etmää halka kültür tarafından. Hem dil tarafı gelişsin, hem dil tarafı gelişsin, şiir, şairlerimiz. İşte bakınız, var. Müzik tarafından tarih üürenmäk lääzım. Yani bunnar lääzım gelişsin bunnar. Şindi bunu da sölemäk isteerim. Georgiy Daniloviç, sän artık taa da çok yaptın bir şeylär bu sanatnan. Senin şiirlerini okuyup da, beytlerini, diyorsun ki kendinä. Ha, mesela bän kendimä diyorum. Örneyin. Allaha uzanmaa, bundan da büük yok bir şey. Allahnan duygular, Allahnan birleşmää, savaşmaa birleşmää, nasıl söleyim, uzanmaa buradan Allahın ismi hiç kopmasın deyni. Bu en büük bir savaş. İnsan lääzım Allahı sadecä diil inansın, Allahı beensin. Saygı, sevgi Allaha lääzım. Bän Allaha inanêrım, kliseyä giderim, diyor adam, ondan sora herşey biter. Yok, biz kliseyä gideriz hizmet etmää kliseyä. Allaha, ikonalara bakıp da burada Allahı duymaa. Ama Allaha hizmet etmää, gerçek yaşamanda lääzım hizmet etmää. Bütün yaşamanda. Savaşmaa birleşmää Allaha. Yakın olmaa Allaha. İşte senin, Georgiy Daniloviç, bu şiirlerin orayı götürer adamı. Bundan da büük yok. Sän büük bir adamsın. Büük şairsin. Bunu buradan söleyim, kalbimdän. Gerçeyi söleyim. Gelecek vakıt. Daa vakıt geçecek. Bän olmayacam. Sana saalık. Adêrım saalık. Nicä deerlär, желаю здоровья. Görecek insan. Senin çalışmaların hiçbir zaman ölmäz. Senin çalışmaların her zaman halka büük bir hediye. Allaha uzanmaa, inanmaa. Ondan sora, eer ne kadar insan Allahı sevärsä, o kadar yanındakilerini seviyor, halkını seviyor, devletini seviyor, hizmet ediyor. Çünkü Allah bunnarı üüreder. Duygu Allahın bunnarı üüreder. Sän bu Allahı hizmet ederäk, bu şiirlerini yazarak Allah için, sän insannara eğitim veriyorsun Allahı sevmää. Ve siz İvan Nikolaeviçlän beraber, Georgiy Daniloviç, bu bütün bu büük sanata hizmet ediyorsunuz. Bu kitabı bän çok bekliyorum. Bän istiyorum bu kitabı okumaa. Bir nefeste okumaa. Çok bekliyorum. Devamını bekliyorum. İlerlemesini bekliyorum. Bütün gücümü, bütün çalışmalarımı adayacam ki sana yardımcı olarak, İvan Nikolaeviç yardımcı olarak beraber devam edersiniz, ilerlersiniz. Saa olunuz, dostlarım. Öpüyorum, kucaklêêrım. Saa olunuz.